Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laoni mai natapada sukkuru maraja sisena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lo di maneng, mancaji saba natapada engka ritu hadere ri lalenna iye onrong mabbarakkae nennia ri wettu mabbarakkae. Iyanaritu engkata hadere ri subuh Juma ri lalenna masijita untuk papole ritu siarega ana amala madeceng iya, insyaallah mancaji maneng ritu saba natopada salama ri lino, makkotoparo mompo matti ri esso ri munrinna Puang Ta'ala. Salawat na pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tu malebbi ki hadir, insyaallah kurang lebih 10 esso mangoloe, engka ritu dua, iyarega bahkan dua tellu ritu ibadah melo ipapole, terutama narekko tama ritu uleng Zulhijjah. Berarti baja, ya, tamani 1 Zulhijjah. Ya. Narekko tama uleng Zulhijjah, engka dua tellu ritu amala sunnah melo ipapole. Yang pertama, ri sesena to meloe makkaroba, de nawedding jolo mattappe wiluwa, kumis, kuku, nennia bulu-bulu laingnge lo ku kulanro aleta, iya ko tamani 1 Zulhijjah. Nah. Jadi narekko engka perencanatta makkaroba, yakko engka melo cikkuru, cikkuru memeng ni essoe, tabbulu esso Juma toda. Tappa memeng ni kanukutta. Tappa memeng ni kumista. Nasaba marejje tu kumis e. Apa teddeng gerta e ko. Apa engka tau hadirin yang saya muliakan, nalebbirengngi nafarampeki kumisna ibanding janggo'na. Padahal yang disunnahkan itu adalah ifalamperi janggo'e, ifoncoki kumis'e. Itu yang sunnah. Nasaba de apa magerta yakko de wakkumis. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, itu sebenarnya sudah lama ini. Ittana ritu ileco-ileco kumista, pertahankan iyaro malampe, padahal hadirin saya muliakan itu disunnahkan itappe. Ya. Berarti ko itappe ro kumis e, berarti kita mendapat pahala. Ya, mendapat pahala. Ya. Nah, kemudian palampe di janggota ko di malampe. Ya, ko sia malampe ajana. Pada itu nawedding iyaro makkeda ifassa, ya, ko cia mubba, ya, cia malampe, de namarigaga. Sininna to malebbi ke hadir, itu perlu hari ini itappa-tappa memeng iyaro. Ya, weddingngi itappa, ipatallao memeng ni. Supaya 10 hari ke depan ini, de nagangguki. Ya, weddinni maccikkuru memang matu. Ya. Tarima ponco-ponco. Supaya 10 esso mangoloe lettu malleppe, de natu maccikkuru, ya. De natu mattappa kanuku. Sampai ritu igere iyaro karobata. Nah, iya ko pura igere weddinni. Nah, itu. Kemudian sini tu malebbi ke hadis yang kedua adalah ibadah puasa. Engka to tau pogau iyaro 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Nah, tapi engka to de tanggal aruapi matu Zulhijjah, yaumut tarwiyah senna, sibawa tanggal 9 Zulhijjah, iyarega to makkeda hari Arafah. Tambah hari raya sebelum pelaksanaan sholat hari raya Idul Adha. Nah, dan itu yang kuat sebenarnya. Iyanaritu puasa tanggal 8 Zulhijjah. Iyatona rossero manguju ritu jamaah, jamaah haji ke Arafah. Jadi ko tanggal 8 itu Zulhijjah, terutama itu jamaah reguler, jamaah umum, jokkani itu okko Arafah. Bermalam satu malam, nappa bajanna ritu ri esso Arafah, tanggal 9 Zulhijjah, wukuflah di sana setelah sholat zuhur. Ya. Nah, nasaba iyaro mappannessar essangenna hajjinna tauwe yakko tame okko lalenna Arafah. Ya. Nah, itu menentukan, ya. Yakko engka jamaah de natama, lomi mitai Arafah, itu belum sah hajinya itu. Nah, ko de natama. Jadi iyaro penting, ya. Karena kita lihat di media sosial itu, mega kasi jamaah yang bermasalah. Ya. Nah, de namanessa kada tama moga ku Arafah. Nah, jadi kita doakan mudah-mudahan semua jamaah kita itu wedding maneng tama ku Arafah. Kan itu penting. Bahkan selama engka mupa nyawana tauwe, namupi ko galasana, tettai bawa lo Arafah. Sampai itu mobil ambulans yang antar. Saya pernah lihat dulu itu, hadirin saya muliakan, rimpus, iya, irawa ero maladde lasana, harus dibawa ke sana di Arafah. Namu cinampe'mi. Iya, namu cinampe'mi, nappa ipadde itu sudah selesai. Karena di situ tidak bisa diwakili. De'na pada kokoki Mina maddempe wedding moi abbakkelekeng. Bisa diwakili itu, makkeda de' kasi ulle lo mallalo maddempe. Bisa diwakili oleh jamaah yang lain. Tapi di Arafah nggak bisa. Harus hadir. Jadi makanya ko engka tau pole haji, perlu itanai makkeda, pole muki ga Arafah na, sede-sede. Sede lalo maki, kawa. Yakko lalo bisa, bisa liweng mi lalo, mappoto-poto. Nah, itu ndak terhitung itu. Nasaba iyaro Arafah. De' nakkeda engkata koro wirinna jalan raya e, sudah masuk Arafah, ndak. Harus kita tama jolo koro. Tama ki laleng ro jalan masuk Arafah, engka koro batasna makkeda bidayatu Arafah. Okkoni mappammula garisna iseng Arafah, iliweng pi ero nappa wedding irekeki tama ko Arafah. Jadi itu sangat penting. Ya, itu sangat penting supaya hadirin saya muliakan, iyaro hajitta betul-betul sah. Karena Nabi mengatakan, "Al-hajju Arafah." Iyatu haji, iyapa riangga essa narekko tama ko Arafah. Kapan tidak masuk, pada salama. Pole maki umrah. Belum haji. Ya. Nah, jadi ini penting sininna to malebbi ke hadir. Nah, tanggal 8 Zulhijjah kita disunahkan untuk berpuasa yaum tarwiyah. Maka Nabitta, "Saumu yaumi tarwiyah yukaffiru sanah." Ya, yukaffiru sanah. Naiya puasa esso aruwana Zulhijjah, yaddampengengngi dosata sitaung. Ini jatah. Jatah ritu yaddampengeng dosata sitaung. Wa saumu yaumi Arafah yukaffiru sanatain, iya tosi narekko puasa Arafah, esso maserana Zulhijjah, yaddampengengngi dosata 2 taung. Berarti ko mappuasaki esso marua, siba esso maserana, tellu taung dosata yaddampengeng silalona sesena tu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Nah, iyana nassabari narekko engka pakkulleatta, sibole-bolena iyaro ifogau. Ya. Yakko de yulle tellungesso, duangesso na, ya, iyaro esso Arafah sibawa esso Alleppereng. Ya. Nah, jadi walaupun sebenarnya tidak terhitung tu hari raya, cuma disunnahkan akko weloki lo malleppe, de jolo to manre, de to jolo to minung, sibawa de to to mappelo. Bangka to tu, iyena moto sappa pelona. Silalona moto tappa mappelo, inung-inung muki waseng. Ya. Nah, supaya tidak kering itu di dalam, hadirin saya muliakan, ya. Nah, sampai selesai ki ritu malleppe, nappaki manre atau minum. Ya. Agana niatna, hadirin saya muliakan, puasa hari tarwiyah, ya, makkedaki uniaki mappuasa esso, puasa sunnah essona tarwiyah, hari tarwiyah karena Allah. Ya. Atau esso maruana Zulhijjah karena Allah. Ya, muniaka mappuasa ri esso maruana Zulhijjah karena Allah. Nah, itu siro puasa Arafah, uniaka mappuasa essona Arafah karena Allah, atau puasa sunnah essona Arafah karena Allah. Itu. Persoalan motoki manre subuh iyarega nade, essa moto puasata. Cuma de napada appalanna narekko motoki manre subuh ibanding narekko mappuasa terruki. Karena kenapa, hadirin saya muliakan, engka appalanna yaitu narekko motoki manre subuh. Karena itu perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Motoki manre subuh, karena okko tu lalenna subuh e engka tu barakka nataro tu Puang Allah Ta'ala, meloki pada nare Puangnge, iya ko to moto manre subuh, hadirin saya muliakan. Jadi wedding jaji pada-pada galakna mappuasa, seddi manre subuh, seddi de. Yang banyak pahalanya adalah engka ritu moto manre subuh, nasaba engka barakka itarungi ri Puang Allah Ta'ala, ya. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro matu wenninna alleppereng, itu disunnahkan kita menghidupkan hari raya itu. Nah, jadi wenni tanggal 17, misalnya ro matu ro, isunnakekki menghidupkan, ipatuo iyaro wenninna allepperengnge dengan memperbanyak takbir, tahmid, tahlil, takbir, ya, takbir, ya. Mattakabbir ki ro wenni ro. Pamega-mega ritu, paitta-ittai ritu mattakabbir. Nah, yang kita biasa dapatkan adalah iyaro mattakabbere mui ritu yangkalinga ko masijie tauwe. Tapi sisenna loki ko masijie, la degaga tau-tau. Ya. Agami mattakabbere? MP3 mi ko laleng, HP. Padahal yang bagus itu ini Pak berjamaah hadir secara langsung mattakabbere. Ya. Nah. Tapi okko idi Tete Aji, alhamdulillah. Tau mua langsung. Ya, mattakabbere. Nah, kemudian takbir ini bukan hanya laki-laki. Namo makkunrai sunnah ketutu mattakabbere. Bahkan, iyatu makkunrai de nawedding massempajang, itu kan dianjurkan untuk datang mendekat. Okkoro onronna te massempajang alleppereng, agai lo napogau, nomoro seddi isuro mattakabbere. Jadi, namutu makkunrai de nawedding massempajang, sunnah ketu mattakabbere. Ya. Yang kedua, makkunrai de nawedding massempajang, suro maddeppe ko masijie, supaya loi marengkalinga katobba alleppereng. Yang ketiga adalah sarekkoammengngi ritu lo maddoang, millo doang. Karena hari itu mustajab paddoangetta, Bapak Ibu. Ya. Jadi, ko essona leppereng, jangan ki tinggal di rumah. Munripi yurusi burasae. Munripi urusu beppae. Loki jolo misalnya di ko Tete Aji, masih pajar ko, misalnya, lettu ga ko Pallai? Biasa lettu ko Pallai. De'to. Dikondisikan saja ko misalnya de'to gaga saliweng masiji, tapi biasanya banyak ko de'to nabosi. Ko kiro saliwenna ro Palla idi de'to massempajang tudang-tudang. Idi makkunraie. Nah, untuk pogau iyaro tellung rupae. Nomoro seddi mattakabbere, yang kedua marekkalinga katobba, yang ketiga adalah melo doang. Pamige paddoangetta iya. Nah, itu ya. Nah, inilah juga menjadi alasan bahwa ternyata sempajang leppereng maladde napentingkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Namu sunnah mi hukumna, tapi maladde nasuro Nabitta samagi, sedangkan makkunrai de nawedding massempajang, isuro maddeppe. Isuro lo hadir ko sideppena masijie, sideppena lapangungnge. Berarti penting. Apalagi bangsana idi weddingngi mo massempajang. Jaji aja engka maccapa-capa makkedai ajana detto nawaji. Sunnah mo hukumna. Memang sunnah, tapi maladde nasuro Nabitta. Samagi iyaro denre makkeda, sedangkan makkunrai de wedding massempajang, sedangkan makkunrai halangengnge, isuro lo hadere koro sideppena masijie untuk marekkai kato, mattakabbere, melo doang. Itu ya. Nah, makanya juga itu, usahakanlah aja nangka ritu, na de to malleppe ilalenna ro tassitaungnge. Karena biasa engka makkeda, tellu taunna nase sitodo de nengka walleppe. Naseng mage, engka neneku ko boleh ujampangi dua. De nawedding nase salai, bahaya kasi. Engka topa nasanaku madenni, de nawedding tiwi ro masijie. Sebenarnya ini tidak menjadi alasan makkeda de to massempajang leppere samagi. Kalau kita tidak sanggup, de narulle lo masijie wettu iyaro karena ada halangan, ada kendala, maka silahkan sholat hari raya di rumah masing-masing. Saba wedding tu malleppe te ko bolata secara sendiri-sendiri, saba itu hukum sholat berjamaah untuk sempajang leppere itu kan sunnah hukumnya. Detto na wajib. Ya. Sunnah hukumna ya berjamaah, saba kami itu sempajang-sempajang sunnah, iya sunnah ke ya berjamaah. Ya. Sunnah ke berjamaah. Engka to sempajang sunnah tidak termasuk disunahkan berjamaah. Ya. Termasuk tabe saya ingin menyampaikan di sini, ya, saya, saudara saya. Untuk sholat isyraq, ya. Sebenarnya ko satu dua kali atau tiga kali berjamaah untuk latihan, itu boleh. Tapi ko mannennungenni, sendiri-sendiri ki saja sholat isyraq. Aja na tak berjamaah ke. Ya. Ka mattaungenni. Nah, tidak termasuk itu sholat isyraq disunnahkan untuk berjamaah. Ya, tentu gurutta biasa, gurutta, daikku, imam desa Tete Haji, tentu awal-awalnya itu tujuannya adalah untuk melatih, membiasakan. Itu benar. Tapi ya ko mattattaungenni, nah, terlatih ni, jadi lebih baik tidak berjamaah. Silahkan sholat isyraq, tapi aja tak berjamaah lagi. Ya, itu. Jadi hadirin yang saya muliakan, ini penting ya. Nah, jadi sempajang alleppere karobae sunnah hukumna ritu, ya berjamaah. Tapi kalau misalnya engka kendala, de narulle lo masijie karena berbagai alasan, hadirin saya muliakan, maka silakan sholat hari raya di rumah masing-masing, sendiri-sendiri. Ya. Nah, kemudian, pekko di katobana. Nah, iyaro katobana, hadirin saya muliakan, sunnah tommi hukumna. Jadi aja na to makkatoba, fa ko melo toki tari katoba, pikkoni ko mega Tau berhalangan. 40 lella bola ko desa Tete Aji. 40 patu pakkatobba. Kira di melo mala. Jadi itu sunnah hukumnya. Dena pada ko sempajang Jumat itu wajib. Iya ko sempajang Jumat wajib engka katobbana. Dena wedding dega katobba ko Jumat, karena itu wajib. Ya. Makanya itu, dena wedding majjuma tauwe, iya ko dega pakkatobba. Nah, sehingga misalnya kalau hari Jumat, itu harus kita siapkan khatib. Ya. Dena wedding dega katobbana. Nah, ada kadang begini. Iyaro idi biasa narekko engka kasi pakkatobba terlambat, seolah-olah dena to melo tarimai. Langsung diganti. Padahal sebenarnya itu bisa ditunggu, Pak. Wedding itaje iyaro pakkatobbae. Misalnya pakkatobba pole Tanru Tedong. Kenroni Ustaz, nasaba kemupaka ko Bendoro. Mace nala mace iye. Nala mace. Itu bisa ditunggu, tajeng jolo. Apa manrasa-rasa ni kasi itu napassandi wettuna untuk hadir ke masjid ta makkatobba. We, tappa nasadeh, salibani ko be. Ini ban menre. Terlambat inasa, dena terlambat. Masih bisa itu. Nasaba iyaro wettunna Jumat, kasi alamperemu wettunna loro. Ya. Jadi dena mesti makkeda persis jam 12 misalnya harus ki majjuma, bisa itu diundur. Yekko misalnya engka passabarenna. Ya. Karena hadirin saya muliakan, ada itu orang sholat Jumat tidak persis awal waktu. Misalnya engka masiji, hadirin saya muliakan, yang tidak muat satu kali orang sholat Jumat, itu kan biasa dua kali sampai tiga kali orang sholat Jumat. Tentu yang sholat Jumat yang kedua kalinya, shift kedua, ya, itu hadirin saya muliakan, tetteni taniana ro awal waktu. Nasaba iyaro paling masija tu majjuma tu sijang. Sijang dengan khutbahnya dan sebagainya. Nah, berarti gelombang kedua itu kan tidak awal waktu lagi. Berarti itu bisa. Sehingga narekko engka kasi pakkatobba terlambat, nasadia mui ritu melo hadere, aja na to memang. Tunggu saja. Iumumkan yolo, tabe pada seluruh jamaah, engka kasi pakkatobba nala mace. Tu sabbara jolo tajengi. Itu bisa ditunggu. Ah, tapi jarang iyaro. Tappa makkeda bami di banu kutu menre. Padahal bisa ditunggu. Iya. Biasa toni ero kasi degaga sadia Quran masijie. Kajeppa-jeppa ni. Iya. De topa napura ipalengoki ibaca. De topa, de to gaga konsep jadi, iya. Jadi, makessing mutero sitongenna tasseddi masiji, engka ero konsepta, pokokna iyaro konsepta ro, namu silaloni tedduki, motoki, tapa, katobaki, langsung bisa. Konsep ani ro sirang, konsep andalan. Artinya, ya, amu silalona, oto ko, lagi. Lo ko makkatoba, wah, tappa siap. Itu bagus ada seperti itu. Ya, ini kan bisa berhalangan tetap misalnya pakkatobbae, ya itu diganti saja. Tapi ko makkeda mangkamuni, engkami kormai, kadang-kadang je koe bacu-bacu e, Pak, tajen di, tatajen di. Ya. Kan itu bisa hadirin saya muliakan ditunggu. Ya. Aja na to mima, aja to madde. Ya. Karena itu bisa ditunggu. Ya. Karena wajib hadirin saya muliakan itu khutbah. Nah, sini na to malebbi ke hadir. Kemudian seterusnya, pada hari raya itu ya, assempajang ni ko bolata, misalnya ko engka halangetta idi, makkunraita terutama. Engka najampangi tomatoa atau engka anakna najampangi, okkoni bolata. Jadi tidak ada alasan bahwa tellu taunna iya sitodo-todo de wassempajang leppereng. Ya. Jadi itu ya. Nah, kemudian hadirin hadirat, pada saat kita sholat hari raya, Ini ada pernah terjadi salah satu masjid di Sidrap ini. Wikkaduai silalo-lalona te malleppe, massempajang alleppe, iya mutoro pabbere jama'na. Ya, tania jamaah lain. Ya, apa tu makkeda gelombang kedua, biasa terjadi. Ya. Magi nangga ide nassa lepperenna, saba iyaro imangnge pada rakaat kedua nallupai mattakabbere kalima. Langsung mabbaca Fatihah. Dan itu biasa terjadi. Dan itu memang peluang orang lupa pada saat itu sangat-sangat berpeluang. Samagi, iya sempajang lepperi kadua mi pogau lalenna sitaungnge. Jadi, wedding memang nallupai tau, de'na pada Juma'i kappa mo lalenna siulengnge. Cobana kapang makkeda tungke ulekki malleppe, wedding jadi itu nallupai, tapi itu kan lama. Sehingga purana iyaro malleppe tau, mema tau, mema tau. Sai sala-salani sempajang. De nassa-nassa sempajang, masola sempajangnge, batal, nasemmangi, de natakabbere imangnge. Sehingga terpaksa diulangi. Padahal hadirin saya muliakan, takbir di dalam sholat hari raya itu hukumnya juga sunnah. De nawajib. Sehingga narekko engka imang takkalupa misalna, langsung baca Fatihah, aja na to mema idi jamaah, aja to makkeda subhanallah. Taroni matteruni makkoro, nasaba sunna mi iyaro hukumna takabbere'na. Namun tidak boleh langsung ditinggalkan begitu saja, ya ko memang ingerang mua. Tapi ko misalnya nallupai, de namarigaga, de to nakkasola koro sempajangnge, iyakko de to mattakabbere iya. Nah, cuma kurangi appalanna. Kurangi appalanna. Ya. Kurangi appalanna. Magi? Saba de to mattakabbere kalima rakaat kedua. Tapi tidak sampai membatalkan sholat. Ya. Nah, inilah juga penting dipahami makkeda, yakko iyaro nallupai mange, de namasola sempajatta. Bahkan yakko engka makmum, engka pabbere jama gora, makkeda, "Subhanallah." Kemudian iyaro imangnge, nabacani Fatihah, na engka makkeda, "Subhanallah," narewa mattakabbere, nappani masola tongenni sempajanna. Karena napogau'ni parellue, naparewa lao ri sunnae. Itu di dalam sholat ndak boleh. De nawedding makkoro makkeda, napogau'ni parellue, kemudian rewa ko sunnae, ndak wedding, batal sempajatta. Nah, jadi yakko matteruni makkoro, ikuti saja. Nah, sama juga ko misalnya engka pabbere jama, lambai tama, lambai lettu ko masijie. Labo mani tellu takabbere'na imangnge rakaat pertama, nappa tama. Berarti siaga mani naruntu, nalolongeng takabbere? Eppa mani. Nah, iyakko eppa mani nalolongeng takabbere fole ko imangnge, sikotonaro. Jangan ditambah. Nah, tapi engka to biasa ro, mabbacani Fatihah imangnge, we, de'na pa naganrusu mupi ero mattakabbere. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saba magi nangga ikurang takabbere'na, jadi napaggennai kasi. Padahal siagi-siagi lolongeng takabbere pole ko imangnge, sikotonaro. Bangka iyako seddi mani talolongeng takabbere, iya tonaro seddie. Nah, iya tonaro seddie, iya ceddi mi takabbere lolongeng, iya. Niga suro terlambat. Seperti itu. De naitambai enneng. Beda kalau takbirnya sholat jenazah. Iya tosi ko sempajang to mate, iya ko terlambat ki misalna, kurang takabbereta, dua mani takabbere lolongeng pole ko imangnge, setelah mabbere selleng iyaro imangnge, tatambaini dua takabbere, mancaji eppa. Iyako seddi mani takabbere talolongeng, makkeda ko pura mabbere selleng imangnge, tatambai takabbereta tellu. Mancaji toni eppa. Saba de nawedding kurang takabberena sempajang to mate pole ri eppa iritu iye. Karena empat takbirnya itu. Itulah namanya masbuk. Massebboki. sembahyang to mate. Ya. Nah, tapi kira-kira idi pabberjamaah Masjid Paja de' pa gaga pura massebbo sempajang to mate. Nasaba magi idi pabberjamaah Masjid Pajar, masija maneng ritu tama ko masiji e, mala jiji ko melo massempajang to mate, sehingga de' gaga massebbo. Apa iya tu nassebbo tu terlambat. Tapi wakkitaurengngi, de' je namaceppa, naccaureng mani alena. Makkeda aja na to tama massempajang tauwe. Iya. Jadi de' gaga massebbo. Padahal bisa masbuk, iya. Assebboki nasaba magi, itu luar biasa pahala yang kita bisa dapatkan. Lolongki appala pada bulu Uhud. Itu kan bulu Uhud maraja ya, lebih 6 kilometer itu panjangnya. Ya, appalang luar biasa. Nah, sini to malebbi ke hadis itu ya. Ya ko sempajang leppereng, namu seddi mani takabbere lolong sikotonaro. Ya, siagi-siagi lolong sikotonaro. Nah, kemudian takabbere ikapitu sebelum rakaat pertama, ipogau itu rimunri purana ibaca doa iftitah. Jadi puraki mattakabbere ihram, manniani koro, baca doa iftitah, kemudian mattakabberki ikkapitu rakang mammulangnge, kemudian ko tungke-tungke purata mattakabbere, ibacai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi ko tu limai monroe. Ye okkopi limatta, teppapi limatta pura mattakabbere, nappaki mabbaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kecuali pada takbir ketujuh. Iya ko pura mattakabbir kapitu, de'na tu mattasebbi munrinna. Makanya tu imangnge, imang sholat hari raya, iya ko pura mattakabbir yang ketujuh, langsung baca Fatihah. Pada rakaat kedua, iya ko selesai ni takabbir malimana, langsung ni mabbaca Fatihah samagi, tidak ada tasbih sesudahnya itu. Sesudah takbir ketujuh, de' to gaga tasebbi ri munrinna takbir kelima pada rakaat kedua. Ya. Jadi, enneng mi tu tasebbe ibaca narekko rakaat pertama, eppa mi tasebbe ibaca narekko rakaat kedua. Ya, itu penting. Aja tapattungkai nasaba magi, pallawangenna mi ro takabbere itaru tasebbe. Pallawangenna mi, de' dipattungkai, pallawangenna mi taru tasebbe. Dan iyaro tasebbe pura paki mattakabbere nappa ibaca. Karena biasa juga ditemukan ada masjid itu mabbereni petunjuk, mabbereni panduang. Makkeda pada tengkalinga manenni sallina sempajang leppereng karobae misalnya. Usalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tania panasa iyaro yaddekeng. Nabbilang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Iyanaro naseng yabbilangi kapitu rakang mammulangnge, ikkalima rakang maduae. Jadi seolah-olah ko seperti itu, mattasebbeki jolo nappa mattakabbere. Padahal tidak. Mattakabbereki jolo nappa mattasebbe. Itu penting ya untuk dipahami. Jadi misal purani baca doa iftitah. Ya. Takabberni kapitu. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya. Nah, takabbere siki Allahu Akbar kedua, ya. Subhanallah walhamdulillah gangka takbir ketujuh. Nah, tapi itu tadi ya, setelah takbir ketujuh, de'na gaga tasebbi munrinna. Nah, de'na taru tasebbi munrinna ero. Ya, itu penting. Nah. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini hal-hal penting untuk kita permantap kembali supaya ro bateta itu massempajang leppereng ya sesuai dengan aturannya, ya sesuai aturan, sesuai petunjukna ri gurutta, kolanna kitab-kitab fikih, sehingga insyaallah ya kita bisa laksanakan dengan baik. Terakhir makkeda iyaro katobbana namuni ro sunna aja tasali ri seseni di tau degaga halangetta. Aja tosi nengka siti maccapa-capa makkeda sunnamu, sunnamu, ya, iyami palaba ritu ri sesena tau engkae osoro'na. Yang tidak ada uzur harus diikuti itu sampai selesai. Ya, alhamdulillah ini kemaiye, seperti itu yang kita lakukan, Bapak Ibu. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.